this one called the umi ramen, which is the ocean ramen, and then you have the riku ramen, which is the land ramen. で、その2種類のラーメンが、売られてですね、一つは海のラーメン、もう一つは陸のラーメンというふうに、売られています。Now, while our paychecks will not allow us to purchase one of their expensive automobiles, we might be able to afford one of their signature ramen. はい、で私たちの給料ではその高級車を買うことはできないかもしれないけど、そこへ行ってそのラーメンを、食べるっていうことはできるはずです。Am I making you hungry yet? What is the price for the umi or the riku ramen? What's the price? はい、どうですか、皆さんお腹空いてきてますか？その海と陸のラーメンの値段っていうのを知りたいですか？ Only 1,200 yen. 1200円です。That's not too bad for Tokyo standards, right? Expensive for us here in Okinawa, but not too bad for their ramen. はい、東京にしては、そのぐらいの値段かもしれませんけど、沖縄からしたらちょっと高いかもしれません。Well, true to its name, the umi ramen has a seafood-based broth. で、その海ラーメンっていうのは、業界のこの海の味をしています。The whole nautical sea theme goes, it comes with 2 scallops. で海のテーマをしててですね、ホタテ貝っていうのが2つ入っています。But the interesting thing about the scallops, they're seared, they're branded with the Mercedes-Benz logo in them. その丸いホタテの真ん中にはこの丸いベンツのサインが入っています。Now, the riku ramen, the land ramen, you guess it, has thin pieces of meat in it. で、その肉ラーメンっていうのは、肉ラーメンじゃない。陸ラーメンっていうのは肉が入っています。It has light greens and mushrooms, but it's served with a side of a baguette, with a bread roll, a baguette. で、その陸ラーメンには、肉と野菜とまたキノコとかが入ってて、で、そのそばにはこのバゲットというパンが一緒に出されます。But the umi ramen gives you a rice ball, a little bit different, huh? で、海ラーメンにはおにぎりがついてきます。Well, listen, this morning, no, we're not going to be serving you Mercedes-Benz ramen, okay? 今朝は、メルセデス・ベンツのラーメンは出しません。But that is something that Japan has never seen before this week. Never seen before. でも日本ではそう見たことないようなものが出ていたということです。But this morning as we study, we're going to be seeing something that John has never seen before. He's experienced in something he's never seen. で今朝、ヨハネがその見たことないものを見るっていうところを今朝見ていきます。He will be overwhelmed with the glorified Jesus Christ.And he will receive comfort and encouragement. でヨハネはその栄光の姿のイエス・キリストを見て、そう圧倒されるところを見ていきます。So again, this morning, you don't need to worry. You do not need to worry. Jesus Christ will bring you comfort and encouragement because he is our everything. で私たちに対して心配することがない。なぜなら、イエス様は私たちのことを慰めてくれて励ましてくれます。イエス様がすべてであるからです。Well, let's begin here this morning by only reading 2 verses right now, verses 17 and 18. I'll read 17 in English and Mike will read 18 in Japanese. Let's follow along, okay? で聖書の箇所を読んでいきたいと思います。17と18節を見ていきたいと思います。Verse 17, and when I saw him, I fell at his feet as dead, but he laid his right hand on me, saying to me, do not be afraid.I am the first and the last. 生きているものである私は死んだが、見よ、いつまでも生きている。また、死とハデスとの鍵を持っている。Well, this morning we see a personal encounter that John has with Jesus Christ. で、この箇所を見てですね、ヨハネがイエス様と個人的に2人が会うシーンがあります。In verse 17, it begins by telling us that when John saw the glorified Jesus Christ, he fell at his feet like a dead man. でヨハネがその栄光のイエス様を見たときにですね、彼は、死者のように倒れたというふうに書かれています。Again, this was a sight that John has never seen before. As a result of this, he just falls down as a dead person. ヨハネはそういう、イエス様を見たことないので、死者のように倒れ込んでしまいました。The word to fall at his feet as dead means to suddenly fall down and literally to breathe his last. I mean, he was just expired at that point.
で、死者のように倒れたっていうのは、もうヨハネは力を抜けてですね、最後の息を取ったっていうぐらいの意味をしています。Now, isn't this interesting that the one who used to lean on Jesus Christ's chest now is the one who falls down in worship? で、興味深いことに、イエス様がいたときは、ヨハネは交わりをしている中で、イエス様に持たれる、そのぐらいの関係を持っている人たちでした。Listen, in the presence, in the glorified presence of Jesus Christ, no man can stand. We are all in awe. でも、イエス様がその栄光の姿であるイエス様を見たときに、人々はもうすごい驚きを持って、イエス様を見るようになるでしょう。Here we see that John could not stand in the presence of God. In the presence of Jesus, he falls down as dead. イエス様のその栄光にイエス様の臨在をの見舞いに立ったときに、死者のように倒れた。You know, there are some people saying, oh, when I see God, I'm going to give him a piece of my mind. I'm going to ask him why this happened and why that happened. よく、こういう人たちの中には、私が神様の前に立ったときに、なぜこういうことをして、なぜこういうことが起きたんだって、一言絶対言ってやるという人がいます。No, that's not true. They're not even going to be able to stand in the presence of God. We will tremble in fear because of his awesomeness. それは多分、無理できることはないと思います。なぜなら、イエス様が神様の御前に立ったときには、もうそれで神様の素晴らしさに対して私たちも倒れ込むでしょう。I like what Pastor David Guzik said about this. He said, even the 3 years that John spent with Jesus on this earth did not really prepare him to see Jesus in his heavenly glory. グーゼキさんも言われています。3年間イエス様と共に過ごしたヨハネでさえ、その栄光のイエスを見たときに、その、心の準備ができていなかったということです。So John's lying on the ground as a dead man, and Jesus comes up to him and puts his right hand upon him. で、そのヨハネが倒れたときに、イエス様がヨハネのもとに来て、その右手をヨハネに置きました。The right hand represents the hand of fellowship. The right hand represents the hand of power. その右手っていうのは、交わりを表して、また力を表しています。Isn't it so awesome? You extend your right hand in a handshake as a sign of friendship, but also usually what is your power hand, unless you're left-handed, the majority of people are right-handed. The right hand always represents in the Bible the hand of power. また人と挨拶するときに右手で握手をします。でまた力があるので、大体右利きの人たちが多いので、力を表すのは右手の方です。Isn't that awesome that Jesus extended his hand of friendship, but his hand of power also? イエス様がその友達に対して、右手を、置いて、またその右手っていうのは力をも表しています。But now Jesus Christ will even speak with him. でここからイエス様がヨハネに語ります。It has been said that perhaps maybe the touch of Jesus was more familiar to John than the sight of him. で、言われていることなんですけど、ヨハネがイエス様を見たことよりも、イエス様が、ヨハネに触れたことに対して、ヨハネがそれに、懐かしさを感じ、それを知っている感覚を多分感じたはずでしょう。Jesus touches John and gives him a command. イエス様がヨハネに触れてですね、命令をします。He says, do not be afraid. John didn't need to be afraid because Jesus, he was in Jesus' presence. イエス様が何を言ったかというと、恐れるなって言いました。ヨハネがイエス様の臨在にいたので、恐れてたはずですけど、それに恐れるなっていうふうに言います。Now, what did Jesus specifically say to John? We already said the first thing. He said, do not be afraid. で何を言ったかというのは、恐れるなっていうふうに先に言いました。John was so afraid, thinking that he might die, but Jesus comforts him by saying, don't be afraid. でヨハネは多分その時自分は死んでしまうんじゃないかなと思ってたはずですけど、イエス様が彼に対して恐れるな。And we're going to go on to see in the next few moments that he pronounces himself as the I am the great I am everything. でここからイエス様が私はというふうに言います。私が全てである私はという意味をしています。Well, look at this. He says, I am the first and the last. That's the next thing he says. After he says, do not be afraid, he says, I am the first and the last. その次にイエス様が言ったのは、私は最初であり、最後でありと言います。Literally, the word first here, the word first in the Greek means the eternal one. この、最初
最初であるというところの最初の言葉なんですけど、ギリシャ語では永遠のものという意味があります。So before anything ever was, before anything ever was, there was God. 最初にものができる前に、その前に神がいたということです。But not only that, Jesus says, I am the last. その次にイエス様が言います。私が、最後でありというふうに。It means I am the end of time, the end of the kingdom. 私がその終わりというのは時の終わりであり、その、御国でもある、御国の終わりでもあるというふうに意味をしています。So Jesus tells John that I was the beginning before anything, and I am also the end of all things too. 何者の前にいたものであり、また終わりの時にもいる神であるというふうにイエス様は言っています。But not only that, in verse 18, he goes on to say, I am he who lives. 続けて18章に書かれていますけど、生きているものであると。And this specifically means I am the one who has come back from the dead. その意味は、私は死から戻ってきた、私であるという意味です。Now we know that Jesus came back from the dead when he died on Calvary, on the cross. 3 days later, he resurrected himself from the dead. He's reminding John of that. 私たちが知っているように、イエス様はカルバリの方で十字架にかけられました。3日後によみがえられた。それをヨハネにイエス様が思い出すように彼に伝えています。But listen, before he rose from the dead, he died. He says, remember, I died. また私は死んだというふうに、死からよみがえる前に彼は死んだということを言っています。Jesus tells him, I died on the cross. I was buried in a rich man's tomb. I was dead. イエス様が言っているのは、私は十字架で死に、その、お金持ちの人の、墓に、入れられていたということを伝えます。But behold, I am alive forevermore. 見よ、いつまでも生きていると。Behold is the word that also means check it out. Listen to this, John. 見ようと言ってるんですけど、それを、見て、確認するように、調べるようにと言います。I have come back alive again, and there will never be a time that I will ever die. I will never die again. I will live throughout times. 死からよみがえって戻ってこられた。生きている。それは時間の限り彼はもう永遠に生きる神であるというふうに伝えています。This is a very interesting word in the Greek. When he says that, behold, I am alive, he says, forevermore. The word forevermore, the English word, is a very interesting word. 見よ、いつまでも生きているというふうに書かれています。で、英語の聖書では、永遠にというふうに書かれています。It means that I have an endless future beyond the various time frame periods. その時間の区切り以上に神様はその中を生きる神っていうふうな意味をしています。So Jesus is stating very clearly to John that he will be alive forevermore throughout our endless future periods. その私たちのこの未来、これからよりも神はそれ以上に生きる神である。Now, this is amazing because many theologians believe that there's going to come a time when time as we know is going to cease. There will no longer be a time as we know it. 研究者の中でもこの時間の終わりが来るっていうふうに、研究している人たちがいます。Well, what will happen when time as we know comes to an end? What happens? What's it going to be like? じゃあ時間や時の終わりっていうその時が来た時、何が起きるのでしょうか？ Well, we don't know, but God's going to create something new. There's going to be some type of a new time as He's going to live beyond that. You and I are going to live beyond the time and space that we are living in today. でその時何が起きるかは分かりませんが、その時間の時が来て、その後からも私たちは生きるということです。Now that's pretty hard to comprehend, but maybe going back to elementary school. Remember when you're in elementary school and you go, oh, what's life going to be like in junior high? まあちょっと理解するに難しいかもしれませんけど、皆さん小学校の時のことをちょっと思い出してみてください。And then when you're in middle school, you were like, wow, what's going to happen when I'm in high school? I mean, what's life going to be like then? 小学校が終わった時に私の人生はどうなるのかって、その後は中学生になります。中学生だと、わあ、この人生どうなるのかなと思ったら、
Think about it. Then life got really scary because you're like, what am I going to do after high school, man? What's life going to be like for me after high school? Where am I going to live? My parents are going to kick me out. で高校生になった時にやっぱりじゃあ高校卒業したらどうなるのか、親に追い出されるのかとか、いろんな考えがあります。Well, I don't know what time is going to be like in the kingdom of God, but understand the time that we know of today is going to come to, it's going to stop existing. And Jesus is alive forevermore. He will never die again. He's going to live beyond the times. そのまた未知の世界があるんですけど、イエス様がもうその時が終わっても、その時に区切られず、永遠に生きている神であるということです。Now we know who he is. He is the great I am. He is the I am. But now we will see what he has. イエス様がこの素晴らしい、私は神が全てであるということは、それは私たちは知っています。でも、これから今見ていく箇所は、イエス様が何を持っているかというのを見ていきます。So he is the I am, but now he has. What does he have? It says in verse 18, he says, I have the keys of Hades and death. でイエス様が私はというのは、今話しましたが、何を持っているかというと、イエス様が、死とハデスの鍵を持っているということです。I have in my hands, I hold in my hands the authority, the ability. I have the authority over Hades and death. イエス様はその、死とハデスの、鍵を持っている、その権限を持っているというふうに言います。Now, we've already stated this right now. What are keys really? Keys represent authority. When you have keys to the house, you have keys to your business, you have the keys to your car, you have the authority to open or to lock doors. Keys represent authority. その、権限なんですけど、その鍵はその意味をしています。それはなぜかというと、戸を開ける鍵、鍵を開けるための鍵ですね。また車やドア、自分の仕事に行くときもその鍵を使ってその入る、権限があります。Now, listen, it isn't physically that Jesus brings out some keys and he says, yeah, that's the key to death, and that's the key to Hades. I mean, crossbones and stuff like that. I don't know. But you know what I mean? That doesn't mean the physical keys. でまた、イエス様が実際に鍵を持って、そのこれは死の鍵だよとか、それはハデスの鍵だよというふうにはしません。But Jesus holds all the keys. He holds all the authority over Hades and death. それは何を言っているかというと、イエス様は死とハデスの権限を持っているということです。Now, when did Jesus gain authority over hell and death? じゃあ、死と、地獄に対していつその権威を与えられたのでしょうか。When he died and rose from the dead. それはイエス様が死んで死から蘇られた時です。Now remember, Satan at one point was the little god of this world. He was in control of this world. サタンがこの世の、神っていうふうにこの世をコントロールしている、時があります。When did Satan gain control of the earth? いつサタンがこの世を支配したのでしょうか。Well, we know that in the book of Genesis, when Adam sinned, when he fell, when he sinned, he forfeited the authority to rule over the earth, and the authority now went over to Satan. その創世記の話の中でですね、アダムが罪を犯したときに、その権限、その支配する権限が失われたときです。But when Jesus Christ died on the cross, when Jesus Christ paid the penalty, which the sin that Adam originally committed, when Jesus died on the cross and rose from the dead, he gained back authority and power over this world. アダムが犯した罪からイエス様がこの世に来て死んで蘇られたときにその権威を取り戻したということです。So now death no longer rules, but Jesus has authority over hell and death. ですので、サタンはもうこの世を支配する、権限がなく、イエス様がその死と、地獄を、の権威を持っている方となったのです。So see, that's why you and me as believers, we do not have to fear death. We don't have to fear death. ですので、私たちはクリスチャンとして死を恐れる必要はありません。Because honestly, death is a graduation from this life into eternal life. なぜなら、その死っていうのは私たちはこの世を
卒業して永遠の命を預かるものとなるということだからです。Death does not end in Christian's life. It's just a graduation to what God really has in store for us. で、その死っていうのは神様が私たちのために備えられた、私たちが死で卒業することによって神様のもとに行くということです。Listen, it has been said, it is true, that if you are born once, you will die twice. 皆さん、これは本当のことなんですけど、一度生まれて2回死ぬ。2回死ぬっていうことは本当です。But if you are born twice, you will only die once. 皆さん、2回生まれたら死ぬのは一度だけです。Listen, if you are born in this world today and you never are born again, you're going to die in this life and you will die forever in the lake of fire. The Bible tells us that. 私たちがこの世に生まれてきました。また生まれ変わることがないなら私たちが死ぬ後、また死んで地獄に行くということです。But if you are born, like all of you have been born, but if you are born again, you ask Christ to come into your life to forgive your sins, you're washed clean and born again, you will only die once. 私たちがこの世に生まれてきました。またイエス様を受け入れて救い主として受け入れることによって生まれ変わります。その後、死ぬのは一度だけです。Listen, Jesus has the power over hell and death. You will die in this life one time, but you will live forever in the presence of Jesus Christ if you know him as your Savior and Lord. イエス様は死に打ち勝つ力を持っています。ですので、この世で死んでも私たちは永遠に生きるということです。So we have here this morning the 3 I ams and then the 1 I have. Jesus has all power and authority. 今朝見た箇所では、イエス様が3つの私はというのがあって、1つの私が持っているということを見ていきました。Now let's continue on reading in verse 19, and what we need to do is we need to read it both in English and in Japanese. So follow along with us, just one verse, verse 19, here we go. Write the things which you have seen, and the things which are, and the things which will take place after this. 19節を読んでいきたいと思います。そこであなたが見たこと、今あること、この後に起こることを書き記せ。Now, John is to write down some things specifically. ヨハネは、具体的にこの何かを書けというふうに言われています。And understand that verse 19 is the key to understanding the whole book of Revelation. この19節を見てですね、このヨハネの黙示録を理解するための、ここが重要なポイントとなっています。Listen, underline verse 19 if you can. If you have a pen or pencil, underline it because this is the key to understanding the book of Revelation. 19節を認識をしてください。これがヨハネの黙示録を理解するためのこの重要なポイントとなっています。Here we will see that the book of Revelation is divided into 3 parts. この箇所を見て分かるように、ヨハネの黙示録というのは3つのポイントで分けられています。First of all, Jesus tells John to write these things. Write the things which you have, number 1, seen. イエス様がヨハネに言います。あなたの見たこと、その見たのを書き記せと。Now, what has John seen thus far? ヨハネは今まで何を見てきたのでしょうか。He has seen the glorified Jesus Christ. それは栄光のイエス・キリストの姿を見たということです。John was to write down and record what he saw of the glorified Jesus Christ. This was written down for you and for me. また、ヨハネがその栄光のイエス様のこの姿を書き記したということです。So as Pastor Chuck has said, that the things that John has saw is recorded for us here in chapter 1. ヨハネがそのイエス様を見て書き記したことが、この、ヨハネの黙示録の一章で私たちのために、それが書き記されたということです。But in the second part of the book of Revelation, John is told to write down the things which are. で、一番目に書いたのはヨハネが見たことですね。その次に書かれたのが今あることを書いたということです。Means from this point on, write down the things that you presently see. 今見たものから今から見るものを書き記すように。What will John now see in the coming 2 chapters?
で、その今見ることっていうのは、その今から2章と3節で見ることです。John will see the state of the church as it is in the seven churches. で、それは何を見たかというと、その7つの教会がどういう状況にあるかっていうのを見ることになります。So John is to write down the things that he sees concerning the seven churches that this book is written to. で、その7つの教会に対して、そのヨハネが見たことをこう書き記します。But then Jesus shows him the third part of the book of Revelation. Write down the things that will take place after this. ヨハネの、もし見たことが、イエス様が、書くのは、この後に起こることを、書き記せ、これから起きることを書くように、命じられます。What are the things that take place after this? The future events of end times. それは何かって言っても、その未来のこの世の終わりの時のことを書くっていうことです。Pastor Chuck again went on to say, the word hereafter is translated in the Greek word metaautos, which means literally after these things. で、パーサーチャックも言われていますけど、そのこの後にっていうのはギリシャ語で言うと、メトアルトっていうふうな言葉を使っています。それはこの後に起きるものっていう意味をしています。Listen, let's stick on this verse here because it's very important. It's a key for us to continue to understand the book of Revelation. で、この箇所はとても大事なので、このヨハネの黙示録を理解するために、この箇所はとても大切です。He is to write down, first of all, the things that are seen. で、まず最初に、見たことを書くように。Again, this refers to the vision of Jesus Christ. それはイエス様を表すことですね。イエス様のビジョンです。We have seen here, John recorded for us what he saw. He saw Jesus Christ in his glorified state. で、ヨハネが見たのは栄光の姿のイエス様です。See, the book of Revelation is the revealing of Jesus Christ. で、黙示録、ヨハネの黙示録はイエス様を黙示する、表すっていう意味をしています。Remember we talked about this last week that none of the writers in the Gospels never ever described anything to us about Jesus. We don't know if he had long hair, short hair, blue eyes, brown eyes, if he was tall or short. We know nothing. He was never described to us in his physical appearance ever in the New Testament. で、前にも話したんですけど、新約聖書の中でイエス様がどういう姿であるかっていうのは、どこの箇所にも書かれていません。But here, in the book of Revelation, chapter 1, John shows us in the best words that he can use what Jesus Christ looked like in his glorified state. でも、ヨハネの黙示録のこの箇所では、イエス様、その栄光の姿のイエス様はどんな方なのかっていうのをヨハネが書き記そうとしています。書き記しています。So he says, John, listen, write down, Jesus says, write down the things that you saw. で、イエス様がヨハネに言います。今見たことを、あなたの見たことを書くようにと。But then he says, in the second thing to do, is to write down the things which are. で、その次に今あることを書くようにと。Write down the condition of the seven churches. Write down the condition of the churches throughout the age. Write it down now. で、その7つの教会の状況、どういう状態であるかっていうのを、書き記すようにです。And so the second part of the book of Revelation is chapters 2 and chapters 3. で、2番目、ヨハネの、3つに分かられてるんですけど、2つ目の、ポイントとしては、2章と3節がヨハネの2つ目のポイントです。Listen up. John will see the history of the church and where we are at now concerning end time events. ヨハネはその教会の、どういった状況であるかというのを書いて、教会の歴史をこう書き記しています。Oh man, I love quoting Pastor Chuck Smith because what he said is this. He says, we are now living in the era of chapters 2 and chapters 3, the things that are. また、終わりの時のこともヨハネ書き込むんですけど、パスター・チャックが言われていることが、こういうことを言っています。今、私たちが生きている時代が、このヨハネの黙示録の2章と3節に書かれている。その時に私たちが今、教会として生きているということです。The church continues to exist, and the testimony of the witness of the church
and the witness of Jesus concerning his church, which is even more important. We're living in the time of chapters 2 and chapters 3 right now. イエス様の時、その時代から教会は続いて、今もそれが存在しています。それはイエス様の証人として、教会があり、私たちが、証人としてイエス様の教会にいる。で、これがどのぐらい大事なのかということです。Listen, in verse 19, the third part of the book of Revelation, John is told to write down the things that will take place. ヨハネの黙示録の中でも3つ目のポイントとなっているのが、これから起きることを書き記すようにです。And the things that will take place for us are Revelation chapter 4 through 22. 4 through 22. で、それはこれから起きることは何かというのは、4章から22章まで、書かれていることすべてです。So listen, the book of Revelation is the only book in the whole Bible that gives us its own divine outline. で、聖書の中でも、このヨハネの黙示録だけが、この神のアウトライン、神が書き記されたことが、見てわかることができます。If we stay true to the divine outline in verse 19, the book of Revelation is going to be easy to understand. で、この私たちが、この神が私たちのために与えた、この神のこのアウトラインに基づいて学んでいくなら、神様が私たちに語ろうとしていることを理解するのは簡単です。So listen, the book of Revelation here in verse 19 tells us that it is divided into 3 parts. で、19節に書かれているように、この黙示録は3つのポイントに分かれて書かれています。The first part is chapter 1, the glorified Jesus Christ. 1つ目のそのポイントっていうのが、栄光の姿を表してイエス様です。The second part is chapters 2 and 3. で、2つ目の、ポイントとしては、2章と3節です。And that's the condition of the 7 churches we're going to be studying together, God willing, starting next week. それはその7つの教会の、どういった状態にあるかということで、まずそれは来週学んでいくと思います。But then the third part of the book of Revelation is about future events that will take place. Chapters 4 through 22, the bulk of the book of Revelation is about end times, about the future that is going to take place. で、この後にこれから起きることに対して書かれているのが4章から22節です。それは世の終わりがどういうことなのかというのをこう書かれています。The Bible is the only book ever written that describes to us in details the beginning of the world and the end of the world. 聖書だけがこの世の始まりと世の終わりを、が書かれている本となっています。Listen, the first 2 parts are pretty easy to understand. Chapter 1, the glorified Jesus Christ. 理解するに簡単で最初の方は、一番目のポイントは栄光の姿をされたイエス様。The second part of the book of Revelation, chapter 2 and 3, the 7 churches, we're going to be studying that together. で、2章と3節はその7つの教会に対して、の話になります。Chapters 4 through 22 have a larger breakdown. Easy, but a larger breakdown. 4章から22節はちょっと長くなるんですけど、分かりやすくなっているように、説明されていきます。Let me break down chapters 4 through 22 to you. Very easy. Write it down in your Bible next to you. Just write it down in your Bible next to you as Tim has to leave. God bless you, Tim. 4章から22節を、簡単に説明しますので、ちょっと書き記してください。You're going to have to come back to learn the rest. キムさんも帰るんですけど、もっと学びたかったら戻ってくるように。Write this down. Write this down next to your Bibles. Chapters 4 and 5. Write 4 and 5. で、4章と5節、聖書に書き記してください。In chapters 4 and 5, we're going to see the rapture of the church and the 7-year honeymoon with the Lord. The rapture of the church and the 7-year honeymoon with the Lord. で、教会のですね、陥落を見て、7年間神様とのこのハネムーンの時となります。Chapters 6 through 19, very easy. The tribulation is explained. We'll talk about this in the coming months. The 6 through 19 is the tribulation. で、6章から19章はその苦難の時を
が書かれています。それもまた説明していきます。This is where God's going to pour out his wrath upon the people who have rejected him. Judgment is going to come on the earth. Chapters 6 through 19. 神様を受け入れずに神様に反対した人たちに対して神様の怒りがあるということです。Gets even more exciting at the end of chapter 19. We see that Jesus comes back to Jerusalem and the church is established its new kingdom. So chapter 19 at the end, Jesus comes back, the second return of Christ. 19章の終わりの方には、イエス様が、また帰ってこられる。エルサレムの方で教会を確立するということを学びます。Chapter 20, the millennial reign of Christ, the 1,000-year reign of Christ. 20章の中では、イエス様の千年王国、イエス様が、支配する時代が来ます。Wow, that's where the New Jerusalem and the whole final it's going to be incredible. You're going to have to learn in months to come. 新しいエルサレム、また、これについても、これから説明して学んでいきます。And then finally, chapters 21 and 22, the new heavens and the new earth is created where we live happily forever with the Lord. 21章と22章の中には、新しい天国と新しい地球が作られ、私たちが平安とともに永遠に生きる場所となるでしょう。The book of Revelation will be easily unfolded before us if we follow the divine outline. でこの目視録、私たちがこの神のアウトラインに基づいて学んでいくなら、私たちにそれがそのクリアに理解できるようになるでしょう。If we do not follow the divine outline, it will lead to for us constant confusion about the future. 私たちがこのアウトラインに基づいて学んでいかなかったら、私たちのこの未来や将来に対してこの困難の考えを持ってしまうことになるでしょう。But if we stay true to it, we're going to be blessed. でも私たちが真実にその基づいていくなら祝福されます。Oh, let's read verse 20 together. はい、20節を読んでいきたいと思います。First in English, the mystery of the 7 stars which you saw in my right hand, and the 7 golden lampstands. The 7 stars are the angels of the 7 churches, and the 7 lampstands which you saw are the 7 churches. 20節、私の右手の中に見えた7つの星と7つの、金の燭台について、その、決められた意味を言えば、7つの星は7つの教会の御使いたち、7つの、燭台は7つの教会である。The mystery of the 7 stars and the 7 golden lampstands, they're revealed to us. その7つの星と7つの金の燭台は、そのミステリーですね、その決められた意味が私たちに今こう伝えられます。Now remember, the book of Revelation is a book of revealing, not hidden things, things that are revealed to us. で、その、黙示録の中で、そのミステリーが私たちに明らかにこう説明されます。Here we see, the stars are the 7 angels of the churches. で、その星っていうのが、7つの教会の意味をしています。We saw this in verse 16. Last week as we studied this together, we saw that the angels here are the messengers or even the pastors of the church, they believe, the leaders of the church. で、先週学んだように16節の中でも、その、御使いが、その天使、が牧師っていうふうに言われていました。And the lampstands represent the 7 churches. で、その、祝台というのが、教会を意味しています。We saw that as an earlier time in verse 12 also last week. で、先週の12節にもその同じように書かれています。Where we talked about that churches are not called the light, but the churches are the bearers of the light. We're to shine the light of Jesus. で、教会が光ではなく、その光を、持って、光らすものであるということです。And we're going to see that the Lord is specifically going to be speaking to the churches and where they are at, the state of the way the church is. で、ここで見ることができるのが、神様が教会に対して語って、教会がどういう状況で、どういうところに立っているのかというのを見てわかります。So this morning, where does that leave us this morning? Where does it leave us? じゃあ、今朝、私たちは今、どこにこう立たされるでしょうか。This morning, are you worried? Are you afraid?
皆さんどうでしょうか、今、心配事や恐れっていうのはありますか？ What are you worried about? What are you afraid of? じゃあ何に対して心配しているのか、また何に対して怖いとか恐れがあるのでしょうか？ Jesus says this morning, do not be afraid. イエス様は今朝言われています。恐れるなと。Why are we not to be afraid? じゃあなぜ、恐れなくてもいいのでしょうか？ Because Jesus says to us, first of all, this morning, that I am the first and the last. それはイエス様が私たちに言っているのは、イエス様が私は初めであり終わりであるって言っています。Listen, this morning recognize that He is the eternal one. He is before all things. He will never come to an end. で皆さん理解してほしいんですけど、イエス様は永遠なものです。初めの前からいて、終わりの後にもいるということです。Listen, He is the I am. I am everything for you this morning. イエス様が私はであり、私はすべてであるということです。We don't have to worry because Jesus also said, I am the one who lives. I was dead, but I will be alive forevermore. イエス様が言われています。私が心配する必要はありません。なぜならイエス様は生きているものであり、死んで蘇られて永遠に生きるものであるからです。We don't need to be fearful. We don't need to be worried because Jesus has your future in the palm of his hands. イエス様が私たちの将来、これからをすべてイエス様の、手の中にあるということなので心配する必要はありません。Also, we don't have to fear because Jesus has the keys over hell and death. また恐れる必要はありません。なぜならイエス様がその死と地獄の対してのこの鍵を持っているからです。All authority belongs to Jesus Christ. すべての権威はイエス様が、持っています。Maybe you've been under great persecution in your workplace. Maybe your boss has been giving you hell and death. どうでしょうか、職場ですごい、迫害を受けて、すごい辛いところを通されている人いるでしょうか。It doesn't matter what man or what woman can do to you. Understand that God has all authority and He has authority over hell and death. で人があなたに対してどういうことをしても、その人は、人なので、神様があなたの権威をすべて持っているので、心配する必要はありません。So as a believer this morning, you have nothing to fear. ですので、クリスチャンとして恐れる必要はありません。God has control of your whole life. 神様が私たちの心を、私たちの人生をもうすでにもうコントロールされています。Listen, He's had control of your past. That's why you're saved today. 私たちの過去、神様がもうすでにコントロールしてくれているのです。で、今、皆さん救われています。And listen, understand that God has control of today. 神様は今も支配されて、コントロールされています。And He has control of your future. また、あなたの将来も、その未来も、これから起きることも神様はもうすでに計画してコントロールされています。So listen, as believers, we should not be worrying. We should not worry about the present or the future. We don't need to worry. God is in control. He is the I am. 私たち、今、またこれから起きることに対して恐れる必要はありません。なぜなら、イエス様が私はすべてであるからです。He is the I am. He is everything. イエス様が私はすべてであるということです。And He loves you. He's going to guide you. イエス様は皆さんのことを愛して導いてくれます。All we have to do is just continue to trust in Him. 私たちがすることは神様に、神様を信じるということです。He will take care of you, His sons and daughters. 神様が神様の息子や娘をケアしてくれます。Listen, let these words encourage you all day today. Don't listen to the lies of the enemy where he tells you, oh no, your life is going down the tubes. Oh no, God doesn't love you. Oh, forget about it. You need to do your own thing. Don't listen to the lies of the devil. Trust in the word of God. 悪魔の嘘に聞かないようにしてください。神様はあなたの人生はうまくいかない、今から悪くなるっていうふうな嘘を言いますけど、それに耳を傾けるのではなく、神様が言われているこ
当に、こう聞きましょう。Would you bow your heads in a word of prayer as we pray to our Heavenly Father? 皆さんお祈りしたいと思います。Lord, thank you that you are the I am. 主を感謝します。あなたが私は全てであるということに。And Lord, you have been in control of my past, and I know you're in control of my present and also the future. またこれからに対して全てにおいてあなたが、コントロールしていることに対して、感謝します。So Lord, we lay our fears and our worries at your feet. 私たちの心配や恐れはあなたの、身元に、置いていきます。Lord, we trust in you that you are in control. 私たちはあなたが私たちを見守ってくれていることに対して信じます。Lord, continue your beautiful work in our lives. 私はあなたの素晴らしい働きが私たちの人生で行われますように。And we pray all this in the wonderful name of Jesus, our Savior and Lord. 救い主でありイエス様の皆によって、お祈りします。Amen. Amen. This morning, really, if you need any prayer requests, the pastors, the leaders of the church, we'd love to pray with you. The last thing we want you to do is leave if you still have a need or a prayer request. You might think, oh, it's not important. It's okay. If you don't need prayer today, that's okay. But if you do need prayer, the pastors, we want to pray with you. May the Lord bless you today. お祈りを必要としている方がいるなら、どうぞ、牧師の人たちと一緒にお祈りしてください。今、時間がないという人もいると思いますけど、したいと思いますので、どうぞ、もし何か祈りのリクエストがあるなら、一緒にお祈りしたいです。God bless you. 神様の祝福がありますように。